عليكم خوتي، مرحبا بكم، j'espère que vous allez bien. في هذا الفيديو ان شاء الله راح نحكيو على les rendez-vous dépôt de visa pour les étudiants bien sûr. Donc من بعد ما يتفاليدا ال dossier تاعك auprès de l'Espace Campus France، راح تتحصل على la fin de procédure de la part l'Espace Campus France. Donc هناك حالتين يا خوتي، عندك ناس الشرق والغرب وعندك ناس الوسط، معناته اللي هم ساكنين في Alger، ولا بالنسبة للطلبة اللي qui dépendent de l'Espace Campus France في Alger centre. Donc لازم بالنسبة للطلبة اللي هم ساكنين في الشرق ولا في الغرب، لازم هما اللي راح يشدوا le rendez-vous de dépôt de dossier de visa auprès de TLS Contact من بعد ما يتحصلوا la fin de procédure تاعهم. اما فيما يخص les étudiants اللي ساكنين في الوسط، معناته بالنسبة للطلبة اللي راح يديبوزيو الفيزا تاعهم في Alger centre، donc l'Espace Campus France هما اللي راح يمدوا لهم le rendez-vous. C'est pas pareil يا خوتي تاع الشرق والغرب، donc هما اللي راح يشدوا les rendez-vous وحدهم. اما بالنسبة للطلبة اللي ساكنين في الوسط يا خوتي، ولا les étudiants qui dépendent de l'Espace Campus France في Alger centre، donc l'Espace Campus France هما اللي راح يمدوا لهم les rendez-vous pour le dépôt de dossier الفيزا تاعهم. لكن un étudiant par exemple راح يراتي le rendez-vous dépôt الفيزا تاعو que l'Espace Campus France مدولو، donc l'étudiant لازم عليه يشد rendez-vous auprès de VFS Global وحده وراح يديبوزي به من بعد. J'espère ساعدكم بهاد l'information يا خوتي، ما بقى نقول لكم بقاو على خير وتهلاو في رواحتكم. À la prochaine ان شاء الله. ثم.